Assalamualaikum, di dapur Bunda Santi lagi. Menu Bunda kali ini sambel tempe kangkung. Nonton videonya sampai habis ya. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Terima kasih.